Oke, hey yo, what's up? Oke, jadi sekarang aku mau ngeprank lagi. Kita ngeprank lagi. By the way, ini dapat squad dari lokal. Semuanya cowok, nggak ada cewek. Oke, let's go. Semoga seru. Gas kan. Wih, turun mana ini bang? Oh, si Ntar. Mikir ini bang. Wah, lewat semua mi kota-kota. School mi, turun mi. Nah ya. Awe. Nah itu. Oh iya pak. Aku nggak mau tusun ini bang. Sudah tusun terus aku bang. Lambat kau turun weh. Woi nggak ada aku sur. Aku biar gampang dengar step cuk. Kalau pakai handset aku udah dengar step. Goblok emang. Headsetnya tuh buang aja cok. Baru beli cuk. Masa headset nih bisa dengar step? Di aku terbiasa dia pakai handset. Bebanku Risih jadinya meninggalkanmu. Bagus suara bang. Oh iya tuh jelas. Lebih bagus lagi nggak usah nyanyi bang. Wih, jahatnya kau bang. Bambang. Tidaklah. Udah ngina. Kata bahas. Itu nggak ngina, itu cuma ngomong kenyataan. Matamu melemahkanku saat pertama kali kulihatmu, dan jujur ku tak pernah merasa begini. Suaramu bagus bang. Oh jelas. Taringin lagi Itu masuk. Oke, Masuk nyari Indonesian Idol langsung di diskualifikasi bang. Oke bang, kalau begitu, kalau begini bang. Matamu melemahkanku saat pertama kali kulihatmu, dan jujur ku tak pernah merasa begini. Terdiam kok. Anjing di prank. Ya. Kenapa kau? Itu suara dari HP itu, yakin aku. Kenapa bang? Alas lagi suaranya. Dan nadanya itu dia tuh nyamar, suaranya itu beda. Tidak Iya, bang, enggak usah. tidak tahu kenapa. Suara badut. Menyamar. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir. Udah bang, sudah bang. Rasa hati ini. Kenapa bang? Bang, sudah bang. Kalau mau kami nyanyi bang. Sudah bang. Iya kalau begitu Emi. Malu aku bang. Ayo kita berperang. Sudah bang. Iya bang. Ayo bang kita berperang. Hari-hari berganti, kini cinta pun hadir. Melihatmu, memandangmu bagai bidadari. Weh, aku tak punya bunga. Aku tak punya harta, yang ku punya hanyalah hati yang setia, tulus padamu. Kenapa aku ketawa? Coba mencari musuh. Bang, itu bagus itu bang. Bang, dengar kok bang. Ya bang. Ini mobilnya tuh ada lagunya bang. Mau kau dengar lagu apa bang? Ya bang. Alan Walker pas season 6. Oh iya boleh. Tapi sedikit aja mungkin tahu. Sebentar aku putar lagunya. Hai Google, can you play some music? Oke. I'm sorry but don't wanna touch. I need a moment before I go. It's nothing personal. Aku lupa liriknya bang. Bagaimana selanjutnya? Sembarang aja bang, yang penting bang. Wait, orang ini bang. Bukan yang bot ini. Labrak aja bang, kita jago bang. Sprintal. Watch out. Jangan masuk ada bom. Bu.
Weh, rata bang. Tolong dulu bang, tolong. Tolong Bang, dulu sini bang. bang, wis permainan dari seorang ini sini bong. Mantap di. Alhamdulillah. Tidak jadi kau tuh. Bentar nyanyi, bentar merata. Tidak jadi kau Jadinya tusun di. Iya. Jadi aku tusun ini. Selamatkan. Minta. Nyempur ini. Ada sniper kah? Sniper. Ada kelapang situ bang. Kalau mau kau bang. Kalau mau kau mati muda. Suaranya bagus tadi. Ada lagi. Tidak bang, seloko bang. Selo. Ini ada supply bang, ambil bang. Mark the location. Sebentar bang, sebentar. Aku tak punya bunga. Aku tak punya harta, yang ku punya hanyalah hati yang setia, tulus padamu. Mantap. Iya toh jelas. Ayo mi bang ya lagi ya. Kenapa? Kenapa suaraku berbeda? Tidak bang, semua orang itu punya titik maksimal hidupnya sendiri bang. Tanya lagi lah bang. Biar ada hiburan bang. You to take me home a falling. Dulu bang. Pamungkaset. Dulu bang. Kenapa? Pamungkaset. Oh iya. Remember when Pamungkaset kalau makan mungkin tidak bisa sampai ke tulang-tulangnya. Tapi kalau sama kau saya mau sampai ke tulangnya. Anyways, I want you to take me in foreign. iya bang, begitu bang, mantap bang. Tiket dulu. Kenapa? Bang bapak ada itu. Para betina. Iya bang, ngeprank bang. Ngepreng apa? Ngepreng apa? Iya, ngeprank suara rusak kayak gitu bang. Ojek. Oh iya ya, bisa teh. Nanti saya coba bang. Iya. Oke bang. Babas aja bang. Ada orang. Makan ada orang kan? di supply. Gimana sih suplainya? Itu di depan mati kita bang. Upload bawah aja lah. Ada orang ya. Gampang kan melewat. Aku nggak bisa backup ya bro. Seperti singa. Mana dia bang? Tanda bang. Main rata bang. Mobilku terbalik. Cuma satu orang. I love you baby. Gitu loh bang. I love you. Salah, I want to. Kenapa I love you? I love you baby bang. Gimana I sih lupa itu? love you baby. Wih bang, kasihan bang. Ada orang woi. Tuh. Lari aja lari. Ambil high groundnya bang, sini kok bang. Naik kok bang. Ini nggak boleh ini, nggak dapat kill ini. Satu hit itu. Ambil lagi ground bang. Mantap, mati satu bang. Rata satu tim. Wih bang, sekarang ke bang. Itu. Tidak bisa bang, harus ke zona ini bang. Gak apa-apa. Tembakin ban mobilnya itu. Itu yang DP bahaya bang ya. Agak bro. Ayo. Ayo enak bro. Terlalu jauh kok Cika.
nyanyi lah bang. Biar santuy. Yang pakai DP di mana, Cok? Di sini. Watch out! Tuh di bawah bukit tanah. Di sebelah kanan bro. Kali. Zona bang, sakit ini zona bang. Iya bang. Harus mundur bang. Di mana bang? Ada di batu bang, nggak bisa nandain aku. Watch out! Oh, tidak ada yang masuk. Oh, render bang. Di sini. Watch out! Gila, sakit kali. Di mana itu? Wah ya weeng. Wih bang, Kinuka bang. Wah tidak bisa ini bang. Sebentar. Bawa nyanyi bang. Sebentar ya, orang perang begini menyanyi. Bawanya aja bang, biar nggak tegang bang. Iya biar nggak panik. Sebentar. Bagaimana caranya nih? Kisin kau dulu ya. Tolong kak bekas ya. Iya. Di mana orang ini bang? Di bawah situ. Watch out! Nyanyi lah bang, nyanyi bang. Aku ke situ juga mati bang. Terlalu Anda dulu, open sih, Watch tapi di out. sini. Di Watch sini. Toh awe. Lanjutkan bang. Tidak berani aku ke situ bang. Iya bang, sudah mati Nyanyi, kan, Bang, tak bisa di nyanyi, Bang. revive. Baik, menyanyi saya dik. Biar adem bang. Nyanyi cepat bang, nyanyi cepat. Yo. Musik. Mencintai dalam sepi dan rasa sabar mana lagi yang harus ku pendam dalam mengagumi dirimu, melihatmu genggam tangannya, nyaman di dalam pelukannya yang mampu membuatku tersadar dan sedikit menepi. Anjas. Ya oke bang, kasih chicken kok bang, nggak mau saya tahu. Kasih chicken ku ini bang, harus chicken. Sudah aku menyanyikan bang. Iya bang. Chicken. Ya putar ku dulu bang, putar kok. Yo. Nih sisa berapa orang bang nih? Wih, Nabrak lagi, jalan. kasih meledaki mobilnya bang. Tidak bisa bang. Ya Allah di depanku loh. Mantap bang. Chicken. Oke, mungkin segitu aja videonya. Nggak chicken, kayak nggak pernah chicken aku ini. Oke, jika kalian terhibur sama video ini, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Oke, nantikan konten-konten selanjutnya. See you.